Быйыл Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы 70 сыла Кыайыы знамята Орто Халыма оройуонугар тиийдэ уонна бары нэһилиэгинэн сырытта. Кыайыы знамятын биир бастакынан Хатыҥнаах бөһүөлэгин дьоно-сэргэтэ көрүстэ. Олор истэригэр тыыл бэтэрээнэ Мария Робек эмиэ баар. Доруобуйа харыстабылын туйгуна Мария Петровна оччолорго сэттэ саастааҕа. Сэрии ыар сылларыгар үлэ фронугар кини кус үргээччинэн сылдьыбыт. Трудовой фроҥҥа күһүнүн Ойсардаах диэн сиртэн сара куһу таһаллар этэ самолетунан. Ону үлгээн үлгээн биэрээччигинэн көмөлөһөр этибит. Туспа бэрт элбэх оҕо буолан дьоммутун кытары. Онно ол иһин куртаҕын, төбөтүн, атахтарын бэйэбитигэр биэрэллэр этэ. Ол онон аһаан аһаан мин оҥостон эҥин сииргэ бэркэ туһаммыппыт. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ хоту дойду дьоно ыҥырыллыбатахтара. Ол оннугар бултаан, балыктаан кыайыыны кинилэр тыылга уһансыбыттара. Дьиҥ сэрии кэмигэр Халыматтан дьону сэриигэ ылбаттар этэ. Ол эбэтэр бронь диэн баар буолар этэ. Бу кинилэр сымнаҕас көмүһү аҕа дойду сэриитигэр бу биэриэхтээхтэр этэ. Ол иһин манна булчуттары ылбаттар этэ. Ол да буоллар 18 киһи син сэриигэ кыттыбыт дьон бааллар. Орто Халымаҕа төрөөбүт, үөскээбит дьоннор. Берлин куоракка 70 сыл анараа өттүгэр Ыйыстаах үрдүнэн тэлибирээбит Кыайыы былааҕын республикатааҕы эстафетата Орто Халыма бары нэһилиэгин хапта. Бу күннэргэ олохтоохтор билиҥҥи иллээх-эйэлээх олохпут туһугар турууласпыт биир дойдулаахтарын ахтан, санаан аастылар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.